ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na nga, tay kwarta ba daw? Nya, kwarta kay bagbagar. Di ngay maawat yung akwarta at tricycle driver. Awan pay. Nya kalaki din na ya. Takada sumangpetak iti malim isulangan ti damdamagan. Apay ngay nga awan pay. Nagbayagan, kat kunada nga itangaal daw ang maawat yaw. Nasukatan nga ron ti pizza na. Amuklatan kay no asino ti mangsuksukat iti pizza. Asinaw timang suksukat. Iparinti nga. Ni Kapitan? Wait, isaw ti mangitantantan. No damot maalan na, bingay na. Kastraya. Yun nga ron, labain. Tumawat kayo din, ti bingay na. Saan mo't at tricycle driver? Mas daawak ah. Kapitan, damdamag dagiti tricycle driver. No, kaano da kano ang maawat di kwartada? Itantandaman nga rudon ti pitsa na Di daman nga ron imbaga no kaanaw. Agong ungot o dagiti daduma. Agud daki di. It saan mo't ada tayo ti mangitantan iti pitsa na. Saan nga ron ang maawatan dagiti daduma? Asino di saan na makaawa? Ni Kabadong. Asino nga'y mati makaungungat? Ni matlaang Kabadong. Kunakon kat. Isulat pa ti ado ti reklamo na dadya taa. Ibagbaga na pa ikit di asika ti bangitan-tantan iti pizza ti panagawat da iti kwarta. Na! Basol ko aminin. Wan, Kapitan. Hindi lang makaururay mo't dayjay ata. Sige. Bayan, ta ipalawag punto-kun ko na no agkita ka man. Apay nga itatabadong. Iji ka bang ibang barangay? Naawat dan ti kwartada. Aya. Wan tatabadong. Ipaspasikat pa nga ron di barkada ka tricycle driver di takabang ibang barangay di 3,000 pesos ang naawat na. Nay, apay nga dito'y barangay tayo kitawan palay. Panagkunam tatabadong. Imbulsa ka din amin ni Kapitan di kwarta tayo. Nalabing ta kasta. Imbulsa na amin ay. Jesus. Isumat lagaya makanayon mga ibagbagaday ta. Kukubit kay ta Kapitan. Ay, tsaka ko man imbut-butos ide. Ay, apay imbutos mo ay ide. Buwan tata. Nujak ko maimbutos. Naabak ko maa. Ay isa na mabaling nga imbulsa na dayjay. Takwarta tayo dayjay. Kanya nga itiaramidan tayo tatabadong. Imbulsa na ngagpaisaw. Ay kitkap-kapak ah. Ha? Saan ka ngagbain? Pagbay na ngay, no kwarta ti pagsasaritaan. Bilibak ka tatabadong. Talagaan na puskul ti rupam. Ay sana basta na puskol. Talaga nakapus-puskol. Kapuskulan nga rod arupa ah. Hanggang no adaman imbulsam akwartami at tricycle drivers. Irwar mo kumanta itad maun. Anya mga imbulsa nga ibagbagamot warong. Awan ti imbulbulsak. Isumot ngamin ti mangmang ko pagsasaritaan dagiti kabarangayan. Nang runa dagiti padak at tricycle driver. Ay na, no adda di na imas kumantisidaan ita. No adda imbulbulsak a kwarta. Ha? Ay, unan niya. What? Bugoong? Ay? Ikaman gumatang iti sardinas ki di iti tersina. Awan si Daud. Kaya't mo tagsida iti sardinas? No adda ko maimbulsak a kwarta. Papaitan ko na. Ay, di dala makaur-uray dagita tricycle driver. Ano nga tangamin ay asumang pati kwartami? Saan da pa'y nga rod nga imbaga? Tapos saan da papabasulin ni Uncle nang ibulsa iti kwartami? Ang moment nga opisyal nga sino tinalae nga gistorya. Dayjay akabadong. Isumot talaga. Awan mo't nga ruti prangkisa na ngagpasada. Mamlan na sino ngagsasaw.
Agasamban, ta ibagbaga nakit din nga imbulsa kanon ni Kapitan di kwarta. Ay na, no imbulsa ni Uncle ko ti kwartada. Saan ko maasardinas ti ipaghatang na ita? Sardinas, ti umay mo gatangan. Wine kagawad. Isulang mo ti kabalan na agatangan. Ay, makitam day ta apanunot ni Kabadog. Isulang ti maditi panunot na kabaranggayan tayaw. May salaang ti makunang. Talagaan narugit ti panunot dayjay a Kabadog. Nasken amalinisan na. Eh, nasaya ta nagsabat na marituya. May sasabihin ako. Anya dayta, Kapitan. Eh, ibagam ka ni Padong mo. Eh, mapan e barangay ho. Ta mapanaalaan di kwartada. Ay, adan, Kapitan. Eh, win. Kasangsangkot na. Ket inton bigat. Masapan. Eh, panagiwaras mi. Ay, Ay, nasaya at adan, Kapitan. Na, Kunak ano imbulsa maun, kat pinagbibingayan yon nga opisyal. ay, hindi ko magagawa yan. Sige nga raw, Kapitan. Tay bagak tokin ni Badong Kaw. Badaong, adda ibagakin ka. Iso nga umisam ka. Di naman pag-isam-isamay. Pajak makaisisan. Sigurado nga umisam ka iti dayto nga ibagakin ka. Kanya dahi tayo. Maalayo ka nun inton bigat, jay kwartayo ije barangay haul. Ay, amo ko na. Naudikan. Ah, amo maun? Why? So, masapa ka mapanintong bigat. Mas kinasyak mo na itipila. Ay, ay, nagragsa ka kaun ba daw? Adan jay nabayagan nga orayan a kwarta. Kanya nabayag ng urayan na kwarta. Kay talaga mo't ang nabayagtan nga orayan. Siya, tinagururay. Saan ka akaraman? Na, anya ti kayat mo asaway. Kwarta tulay na jay. Bukbukudam manan. Day takat tijak kayat nga ugalain si Kabadaw. Managim bubukod ka. Ibingayan nakmut Tapay ko mga ibingayan ka nga. Kay sakmut ti asawam. Apay, nuad da kwartam, malipatam nga da asawam. Aglilinya kaya, itong maikan kayo amin. Siyak to mo na. Apay nga, itataba daw. Kasi kamat kayo muna. Simingit kamat tayo. Apay nga agriri ka. Kit senior citizen ak. Nay. So, adi tuyak sang wanan. Ay, sos, nagpasangaw. Awan mang nagkuha-reklamaw. Ay na, Kabadong, ije kaliko, the first come first serve dayto. Ay, sana mabalin maray. Yak kaya ti jay likaw. Siyak to mo na. Di dagpaunay, nay, makaramang kayaw. Naalangatan ni Badong ko jay kwarta. Nahala na, nanatuyang. Abay, saan pa yan nag-away? Saan pa'y nga raw? Ado kayo kanumot kay anangala. Siguro makipilpila pa ilaan. Sumit nga tayo. Iso ka diti ururayan. Wan, tanay, nasken nga ibingayan na ijay kwartana. Ay, gato na. 5,000 tinaala na. Alangan asaan na ka nga ibingayan. Ay katun na, sapay kastoy nga awan na pulos abasto may ijay kusina. Ibingayan na ka dayjay. Di ka matanagan. Dayjay man gayam ni Tata Badongaw. Ay, wan. Apay, dinak nga ka nakita dito. Sarun mo maun. Tanay, nagparta kamag na. Wan, kwaraw. Badaw! Urayan na! Badaw! Badaw! Sa dino ti papanam! Badaw! Ay, pinartakan na na pinagandar je motor na, mare. Wan nga raw. Kasla di na nangag ti panagpukaw-kaw. Apay, saan ayaan na pigsamaray? Nangagkunto pa'y manipod iji barangay hall. Apay ngay ang nagdirdirit sumot taon. Sigurado ang mapanaginog dayjay. Kano nagtungtungan mi apagbingayan mi dayja kwarta.
tay, bukbukudan nan Ay, sapay awan bagas may maray. Di iso kumaday jay, di kakang yaw. Una, awan pa'y sidaan may. Wano, ama nga no na pa nagpalingke. Adda kanyak tilista ang tinaskan amagatang maray. Ay ka talaga nga rod nga intarayan na ka. 5,000 ko naman di kwarta na. Ay, an-an may day ta kwartaan na awat mau. Mga no, mapano adagos igatan iti arak! Ay, sanang kail. Igatan ko iti turnilyaw. Tanalo kay amin at turnilyo ti tricycle kaw. Ano lang ba't nga ti tornilyo? Gumatak pa iti pilid. Naingpis nga minin ti pilid ti tricycle kaw. Eh, nasaya ta da papanan ti kwartaan na awat yaw. Tainton nagpasadak manain. Sana nga reklamo dagiti pasahiros kaw. Akarag-karag ti tricycle kaw. Eh, kasta kumamit ti plano dagiti dadu maapadam at tricycle driver. Ngam ni tata ba taong? Napanan sa amit ninong pinawat na kwarta. Na, kaawat na pailang. Ingatan na iti ara. Unang kail. Ado ti nakakita gan kwa na nga gininom iti ilay. Sayang lang ti kwarta. Arak lang ti napanan na. Talaga sayang ang kail. Awanan, Mare, saan mo ang maure ni Badong mo dito tersina? Ay, wan nga ron maray. Saan nansan amalagip ti agaway tada kwartana. Naglemesa di ti arak. Imbag kumamag numalagip na ti gumatang iti kanin bay. Agawid ka, anta iti balayo ka urayam. Ay, wanan amaray. Nuko mataadda ka, iti inawat na di kwarta, o di inalam adagos. Ay, jakmot na panunot day tamaray. Ita, napan naginastosa. Nagsak dagiti padak at tricycle driver na kaawat iti kwarta ang kail. Wala Rumbang lang nga usaranda para iti pagsayatan da dyan na awat da kwarta. di da tultuladan ni paribadaw. Napan na inyinom adagos iti ara. Singarod ni Nana Tuyang amang namnama. Nga damot iawat ni Tata Badong Kangwana. Kanya nga iti mayawat na. Sakit tinakam Makita ti pan nakadismaya iti rupa ni Nana Tuyang. Awaden, nagastos na amin ng di kwarta na iti arak. Amoyo ka de, no sa dino tinagturungan ni Kabadong. Kapay ka di kagawad. Saan mo't kano ang nagawawi di dirabe ay? Nagpatpat nagnaruden naginumi di ilay. Nay, ada subunga da tricycle. Tricycle ni Tata Badong dayda. Ingka man sabtang, ang mga nunabartag. Kat yawid mo iti balayda. Yung kagawad. Ni. Dalapusan naksamat ang tricycle na. Oops! Tahi ako na. Uy, Tata Badong. Agling ka. Dandani ka natin nagdi tatapang. Ay, nga rin. Imbag saan nakapag-rinak. Apay nga minabartag ka. Ay, naginuma nga rin iti arak. Tamagin pa lang, Mike. Pero ka na ka ni Nana Tuyang. Ay, bayang magyagdilok na itatuyan. Nagawit ka nga ruda, hinta na eh. Nabartag ka. Ay, nagawid ang nga ruday. Butin amaw. No, sa dino tayo si balay, Mike. Amaw, no sa dinaw. Ay, nasubra ang tinaginom Tata Badong. Dahil taman ti balayo, oh. Ha? Dahil aglat-latin di atap na. Wow. Ay, agawid ang nga ruday. Tulog kayo. Ay, unman tanay. Matuwang agbutin amag niya. Nagagayam nga inibus ni Tata Badong ti kwarta naawat na kagawan. Ay, kunakon ka. Awan sa kano apulos na bati nga uray singkaw. Nakariing siguro ni Kabadong. Pag kunamay.
Denggam ang anay. Agap apadansa. Ay! Nasaya at nakaringkan ba daw? Nakaringag pa isang. Nangipanang ijay kwarta na awat ka. Apay adinak imbingayan na. Agap apadansan. Kagalas ka yung galimaw. Awanay. Kumaway no nagpalinggi ka. Pahingamin niya ininom amin ni Tata Badong ti kwarta na awat na. Yan dito yung nakalubat. Dito yung kusina to yan. Ay katlo ka tama. Mabisina kon kay. Bakanin nakabudlangay. Ay, lukataka. Kira! Ha? Awan mo't pulos karga na dagito kinaluba mamalukong tuyag. Awan tatig kwarta may gatang itimakan. Inibos mo amin. Inginom mo amin. Ayun na yun nabiyag tigas tuyag. Napanwing gatang amin iti arak di kwarta na awat mau. Kalpasan na nagrag-ragsaka. Sermon mo timangagwita. Talaga saan kasar dengan asirmonan badaw? Katnaskan adom nga. Kaano ka ngaya malpas nga agsermon tuyag? Saan kasar dengan asirmonan badaw? Ide, kasta unay aganat mau amang awat iti kwarta. Oray mula pabasulan ni Kapitan akinupit na angam idisikan tinakaawat binokbukudang metan aginastaws. Ay barindeng, tulungan nakman. Ay, oray ang patulong kakankwana. Awan mabalin na si Kabadaw. Managing bubukod ka. Iso nga ita, mangan ka iti angay. Nawatang ha! Ay na, tatabadong. Dakas ngamin ti managing bubukod. Ala sigay. Dinan, tinagibusan ti sa Malipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ang istasyon. Agyaman kami iding kay panagdenga. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badaw, masakit ka naw ni Kapitan. Kapay ka na. Sumod lagaya man dyan makikita. Ibagbagam asadot ni Kapitan, iso asaan arumrumwar di tabalayda. Masakit magayang piman. Kasano asaan nga agsakit kat nagaduma ngamin ti problema dito'y barangay tayaw. So nga ron akayat ko kumama ka sarita. Gapo kadag ito'y nagadua problema ti barangay. Saan mo ang makasarita ita, tamasakit ka nga raw. Kanya nga ti maramidan, no agsakit magayan. Tulungan da, tapno umimbag. Ay, wala niya. Ay, kanya nga ti may tulog taking kwa na. Ikanta iti nateng asidaan na. Ay, wala niya. Mala, nakagalay ti bunga tinatay. Iso ti taking kwa na. Mare, nagadunday tiyo natin nga ipadawat yu kada kami. Wan maray, tanadamag may ang masakit ni Kapitan. Ay, kasta nga rod, Mare. Iso nga ipasidam ken kwa na dagito'y anateng, tapno agimbag adagaws. Wen, Mare, kat agyaman na kada kayo kan ni Pari Badong. No addapay kayat na, ibagamlaeng kada ka may maray. Natang. Anwag nga iday taan natang.
Si tapno pumigsa ka. Nakapigpigsa ak lang arudan. Inted daytoy damari tuyang kan paribadong. Bunga timula dadagitoy. Mangtenda lang arudan. Natagpay. Nakapilpili ka man. Kasano ako migsa ak no natang. Kay, anya nga rod ti kayat mo. Crispy pata ko maakarni. Anya? Ay, karnilatan ti berberukam. Karni ti baboy. Karni ti manok. Kasday. Napili ka launay mat, intay. Naimbag kan samutan. Ha? Agin sasakit kan salaan. Ay, nagsakit ako lang, madam. Iso, pakadandak iti karne. Agsakit ka pa'y lagay, ang kapitan. Un kagawad. Diyak pa'y lakabailan ti agtrabaho. Aya, kas na saan kamot ng agsakit? Ha? Ay, agsakitak pa'y laeng. Ay, kat aginanaka nga rod Didak disturbuin. Umay istoryaan kada iti dagado a problema ti barangay. Ta mga no mabignata. Ay, sos. Sapay nagado ti problema ita ti barangay. Ay, agsakita kagawa. Pangasin, di mo ibagbaga. Problema ti barangay. Tani, agsubli-subli ti sakit ko. Nasaya at nakita ka, Barok. Umay ka man biik. Apay, Kapitana? Umay ka man agtiliw iti manok asidaan ni Inte. Ay, apay po doon ang masakit ni Kapitan? Wun, kat karni ti manok ti kayat na asidaan. Ay, nangiti manok at iliwa, Kapitana. Agpilikan kada kita magmag na dito'y arubayan, may. Ay, nagbabasi da pa'y, Mike. Yatdan sa pailaan, nay. Dagita lang amin ti manok, may. Saan sapay ang mabalit ang masida dagita? Ta nagbabasi da. Padakilin nyo pa'y, Kapitana. Apay nagkapuan. Kita balay da, Kapitana. Pagtiltiliwin na nga rot iti manok, nung nagbabasi mo iti manok da. Apay di manok. Si daan ka nung nga rot ni Kapitan, tamasakit. Manok gayam ti kayat na asiday. Wine? Bayan. Napapanduit ka ni ti manok asiday na. Pilit ti kadakila na manok. Oy, nagswerte mo ni Kapitan, tayo kami iti dakil ang manok asidain na. Ay kadwa na. Kumparing mangarag. Ay, masakita mo tataba daw. Ikan na mamut iti manok asidaag. Ay agawin ka kiday. Na, Naglaing ka nga. Sa kamot ang masakay. Ikagagiday. Bana, karne ti manok ti kunak akayat ko asidaan. Pangalaak ngay iti manok. Kat piyak pa'y laang mat dagiti taraken ta a manok. Ha? Ay, kunak no dadakil dat. Ay, ako. Ha? Paray! Parinday! Da. Ni kumparim abadaw. Ay, umunag ka pare! Tiran! Da. Nagdakil ang manok na taawit mo, pare. Paray! Ay, da. Itad ko ka. Tapos si Daan. Ha? Amo nga na masakit ka kay. Tapos pumigsa ka, paray. Ay, nakapsutak pare. Ay, agyaman na pa. Ay, manang. Ikaman partsenta na nakapsutak. Anay ko, anay. Sabi ko matamayimbagan kan, paray. Ay, sigurado ang maimbagan ako, pare. Ay, nakapsutak. Mas daawak man, Intay. Apay ang mas daaw ka? Dagiti daduma amasake, nakusimda amangan. Ha? Anggam sika amasakit, nagadumot ti kanam. Nakaslagi mo kaya't ang maimbagan na ka. Di nagpaimbatyanan iti sida. Masakit ak nga ron. Masapul nga adote ka na. Imbaglakit din
Taad dadapari badong kan marito yang anaanos amang mangted iti sidaem. Una. Kumpare. Kan kumari ta ida. Katsapay lako mga rod taagimbagan. Nadakulay, nagiti tarakan ta ababoy to ya. Una, mabalintan nga ilakaw. Daman kwartata. Nagagitagayam ngagtarakan. Day, ang taglalaban ni di kalsada to yan. Aywan, ang kikinamat dan. Masino nga iti mga nawa? Ay kadagiti tanod Awan naman. Ni Kapitan ngay. Saan sapay na imbagan? Ay, daytoy katirigat na no awan ni Kapitan. Ay siya ako natin mapanaganawa. No ngay si kati masaktan. Kanya nga nga raw. Kit awam mo di parintay. Masakit pa ilay. Kasjay atin naturid alakay. Dumanaw. Won, dinanog na ti aglablaban na lalakay. Ini-street na ko natumbada aduan. Nagturod man ni Kabadong. Uray awang gan ni Kapitan, wala ni Tatabadong. Ison ti aganawa kada giti aga apa? Apay, masakit pa yayan ni Kapitan. Kinunagbayag nagsaksakit. Ngunit nga taati sakit naman. Agdayag mo ti panagkita to yan. Kasano mga main? Agin lalaing ka mapanagan. Anawa dita. Awam mo nga minti aganawa. Ay katbayam Masakit man ni parintay. Ay wey, naimbagang nga ta. Diyan mo Ay naktuman bisitay. Tamagag man nun niya ti kaya nakanay. Kaya't ko kita maimbaganay. Apay, di mo nakita ang naganawan ni Pari Badong kadagiti dua ang lalaki ang nagaapa ije kalsada? Kasano ko makita kat nakaidaan. Masakitak nga ron. Agimbag ka nga minen Ako'y apilitin na nga gimbag. Iyak kaya ito may bagat. Aray! Parintay! Ni pare Badong. Siya kung ti sumubat. Apo! Naimbagang kagadain. Ay! Masakitak pa. Permi nasakit pa ila ang tibagbagik aging ga ita. Unak na naimbagang kan. Ala, sana balay. Umay ko na damagay. Doon niya kayak mo asinan paray. Mangtag ka manan iti sidak pare. Ay, dahi tala ti pagalis tuam inteng. Ti dumawat iti sidaem. Umasidag ka pare. Damag ko adadakil dagiti tarakan nyo ababaw. Wait paray. Ila ako miidan, kundi tuyang ka. Ha? Apa na damag mo, paray? Isu ko mati kayat ko asidain, pare. May sabo ababoy, paray? Uwan, pare. Inteng, di ka lamabain. Ha? Do itid ni pare Badong di may sabo? Jacket alain ay. Di dakil mati itid mo, pare. No, may baganak adagaws. Nay, imiksa ka mo din, paray. Ha? Nakapsut, pare. Mapsut ka man, ay. Ha? Kaslajak mabati ang masakit pa ilang ni Kapitan. Numay sa abuo ababoy tikid-kid daw na. Unya rag. Jay pa'y kadukadakilan kun kalubagan ti kaya na. Saanan ang masakit day jay badaw. Agin sa sakiton. Makadlawa ko na talaga. Saanan na nasaya, di mapaspasama. Naimbagan kan, inteng. Kwa. Sa anak pa'y naimbagan, nabara ak pa'y laan. Tumakder ka ditan. Ha? Taado ti trabaho nga agur uray ken ka ije barangay hall. Apay apatak deren nakapsuta. Nakapsot ka? Ay, uun. Nakapsuta. Kay, kasano ngay nga ro jain lutok a karne asidaan? Ha? Nagluto kan? Katuan. Mabisin ako na. Sige, ing kamanganan.
Di nakiyalaan iti ka na? Saan? Taamok anaimbagkan. Numabisin ka, mapankan ijay kusina. Ha? Ha? Paano ni Banang? Mapanak mo din. Kasta ti masakit. Ad-ado pa'y ti kanam, ngam iti siya. Mabisinak namin. Kalpasan, amangan ka. Mapankan ijay barangay hall. Ha? Pagtrabaho na kuray masakitak. Awan sakit mo. Diyak kaya ti mapan. Masadot kan sala ang agbalin a kapitan. Masadot mo't nga ipagbagap. Agtrabaho kan. Tano saan? Makaraman ka iti balunat. Ha? Ay, agulat ka. Ayan di balunat mo. Adda dito'y likoda. Itay-pay lang ay nalak daytoy. Ha? Ay, sige. Ha? Mapana ko noon day tate kayat mo. Rombang laang, entay. Simra ka no magaya man ni Kapitan ije barangay hall. Wan, Mare. Ano sana sumrag? Ay, balunutan ni Maribana. Kunakun kat anabayagan ang naimbagan ni Kapitan. Agin sa sakit laang. Unsa? Agin sa sakit sa lang agpaisaw. Kahit dalako yung jibaboyaw. Wuna, nalako mi amin nun. Ay, kung ano intedyo kan ni Kapitan Maysa. Tay so matikayat na. Sana mabalin na maray. Ayaw natiliwan ni Kapitan. Agin sa sakit lagaya. Hey, Banag! Yuhu! Hey, where are you? Ada, di ko. Naa! Nakaida ka man. Agsakit. Agsakit ka? Uy, Ah. syakmat it ati agsakit. Iso nga asikasuan na. Ay, nagtutulad ka. Kaya't kumananti agsakit. Ay, nalpas ka na nagsakit. Syakmat din Naa. Ay, di nakman unaan ba na? Sakpay kumati agsakit man nun. Ikakit ti agluton iti kana. Karne ti kayat ko asidaan. Naa. Tapno mabiitak nga umimbag. Apay, kung ang masakit ni Maribana ang Kapitan. Unger. Masakit mo din. Ay, Siya kun ati mga sikasukin po na. Imbis nga isuti mga sikasukan niya. kat naimbagan kamutan. Na. Ti ison ati asikaswamot. Una nga tila pangibabaunan na kanya. Ho? Kat kasta talaga. Ano sam kataasawam lakot nga raw. Kaya't ko titinapay. Ay, pag inanaanak mo tabanang, pagsasaron mo matintikid kidawon. Iso nga ron ti kayat ko. Kwa, mapanak gumatag inton madamdama. Parta kam nga aggunay inteng. Sapay agapura kamot. Mabisinak nga road. Aguray ka man. Kano ka ang maimbagan? Mabayag nga agimbaga. Ha! Isong an-anusan nak nga asikaswen. Nagringa tintikas tayo. Kapitan ka. Nagasikaso ka pa iti agin sasakay. Sa anak nga agin sasakit inteng. Talaga ang masakit. Iso asumardeng kan nga agreklamo. Na. Asikaswen nakit din. Ay, Kapitan! Anusam nga asikaswan ni Nanabanang. Gaputay na sikaso na kamat, idi nagsakit ka. Nga uray, ibiagin sa sakit ka. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng.
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Da, di ba't marituyang day na? Ewan, puri nakatalikaw. Madlaw nga isaw. Para! Waraw! Aguray kayo langan iti sa bali pagluganan niyaw. Ay, apay adi mo ilugan na dito yan. Kasi, Malugi aklaan. Lukas kadakwada ti pasahilos kaw. anya? Naglukmagmag namin unay. Nagtatiga po na. Iso adi mo ilugan. Bayan nyo langan na magbag na. Tapno makisayan ti kinalukmag na. Kasang-sangpit mo lang, ti biyadagaw, ti lukat mag. Kaya't ko nga ron ti agbuya. Nay, niritakan ka, Nay. May sa timbaan na pumpuno iti popcorn. Analaw ka iti powder checks. Apay, kayam nga ibusin na ita. Ay, kagkabala. Nay, dapat dakil abot iti soup drinks, kan chocolate cake. Isong harod ti kayat ka. Ay, agasan ba ngayon ngamin na ita akaado ti kang kanay. Tuya. Kaya't ko nang papasamangan ka nagbuya ita ititibay. Kanya, Nasakit nga may tinakam ka. Nadidakit din inlugan na kapitan kan kwaraw. Nagparpara akin niya igit ti kalsada. Anya mo't day ba nang? Ice cream, Inteng. Ay na. Naimas da ito iso akay kayat ko. Kanayong kalaki din ako matang iti kasta. Anya? Di mo pa'y lay gatang iti sida, iti gat-gatang mo iti dayta. Anya ko maamasida. Ay, day talamasida ti ammom, Inteng. Ay agalwat ka. Ang mga nulumukmag ka adi na oras. Ha? Wen, di ka magmaga iti kumpormi di tadi ka lumukmag. Anya ko mangay no kasta, Inteng. Adda aya pariko. Ada, nga mga no kasla ka ni Marituya, alik-liklikan ni Kuarab nga ilugan iti tricycle na. Gaputa naglukmag. Anya? Ay, nauma akon anangan iti naimas amakan batong. wait, anya mananti kayat mo sa wine. Kaya't ko pa'y timangan iti sabali ang naimas amakan. Tas kuma iti lechong. Kanya, nabsug ka lang arudan. Mangan ka man ay. Man ano kumangay no kasta. Ay, puro tabati kayat kaw. So, naglukmag ka, tapuro tabada mo. Gumatang ka man kit di iti 5 kilo at tabati babaw. Kaya ko ti agsida iti lechon kawalay ako nada. 5 kilo man at tabati baboy no, adda maray. Ay kat adamot kabadong. Mabiit la ang talaag. Kan tablitas, at umaranti tao. Nakasta nabnabsog lao na yan. Ha? Para iti sakit ti tiyan. Ay na, saan mo siguro nga muda dyan, maray. Ay amot, Ha? pinagtulangin nagdamag ijay ilay, no adda ijay. Ala, sikati makambaw. Tatalaga adyak amo day nga agas. Sumot lagay man nagtaba ni nanatuyang kagawad. Wen nga rod kwarog, nausam amangan. Pangalalanda nga tayo iti kwartada. Damag kukat ipapaabang na ti bangkag da iti binulat. Uy, sumot lagay mga da pangalanda iti kwartada. Swerte da, taada nagabang iti bangkag da. Sumot lagay makilat alimok magninanatuyang.
Kasaning nga trabaho iti bangkag da. Day talagur-uran iti kwarta ti aramidan da. At si Kangay, kwarog, nakutong kamag. Anya nga ta no ipaabang mo iti sabali day ka tricycle mo. Tapno agpalok magdamot basay. Ay, tapno amuyaw. Kuntinto akon iti pamagay. Sa nga pulo man asupot ti chichirya, Marikwana. Nagadungay ay. Di mo pa'y kayat tado ti malakwang. Sa bagay magkit di anya pa'y ti alaang. Dua adadakkel a soup drinks. Ken karni ti manaw. Sige, Maray. Aramidot man na fried chicken. Ken 5 man a kilo at taba. Ay, naibusyaw ti kagat-gatang idikalman ni Kabadaw. Ay, awanan na maray. Naibus ko amin na intay. Naimbag ka pa'y agkakain mas nisidsidaon nyo ita. Ay, kat agsida ka mo ngamin ay itinaimas Marikwanang. Ha! Anya nga iti serbi ng agtagtagilako ka, no di ka mo't agsida itinaimas. Itaki din nagdadakkel aso po ti chichirya ti mapagbuga gatangan ay. Pagayat ko nga rugmot ti mangmangan iti chichirya. Kahit inton maibos mo amin na kita, kaya't mo manin ti mangan. Pas kumaitikay. Ay, kad siyempre pagayat ko nga rugmot ti mangmangan. Kan mga naktupay manan iti inapoy kan litsaon. Kasano adi ka lumukmay, dukasta. Anya, Di mo lakit panunutay. Ngawan ti mayat ang mangilugang king ka. Gapoy ti kinalok magmag. ay nabadong agprotesta ak no paritan nakit din amangan. Ay, siyak ti marigata na mangkikita ti kinalok magmaw. Anya, Ay, nagadumatin ang klase ti chichirya ang nakabitin dito'y. Isumot ngamin ti mabilit ang maibaw. Ado ti bumatang. Aya, ura dagiti soft drinks kan energy drink. Ay won, kapitan. Kaaduan ka dagiti agtutubo ti gumatgatang. Apay, mauawanan tangata iti energy. Kinapudno na, oray dagiti saan nga kasakulan iti energy. Uray dagiti babaket, lalakay, kat gumatang da. Aya, Iso gumatang kamot ay, saan? Gumatang ako. O, agkasapulan ti bagik iti energy. Uso itanday tadadakkel asupot ti chichirya alako, inteng. Uray to pa'y ubing. Nagdadakil asupot ti chichirya ti kakananda. Adda daytan kadagiti dadakkel da no igatangan da ida iti chichirya. Una ko ma. Nukuyugon ida dagiti dadakil da. Anya? Saan ba? Sa dagiti ubing ti gumatang amis mo. Makanda nga rod amin. Makita nga rin. Kabailan da mo nga ibusan. Marikwanang, bumatangak man iti talo adadakkel a supot a paboritok a chichirya. Adoy, Maray. Mabitlaan. Ay, thank you. Itugaw kuman pa'y dito iti mangan, Marikwanang. Ay katuan Gumatangak man iti kas iti ginatang ni Lula Tuyang, kagawad. Oh, walang. Mano ti alaem balong, mano at chichirya. Dua adadakila chichirya, kagawad. Ito'y kun akanan. Mabitlaan. Oh, atoy. Ay nabalaw. Ha? Kikwarog. Ikaw na mangmangan iti chichirya. Ha? Ang mga numaitulad ka kininana tuyang. Ay, salbag ka kidi mo kwaraw. Apaya di nakinlugan, idi iti tricycle mo, idi nagparaak. Unfair ka. Ay, ikwa. Ala, panawan kayo pa, inana tuyang.
marikwanang may sama na dakilabuti ti soft drinks. Mabitlaag. Oh, ato. Thank you, Maray. Kun may saman pa'y abasaw tay kak ni Balaw. Sige. Magyamanak lula tuyang. Kaya't pula unay dayta. Unak kahit nagda ka man nito amang bangan. Na, sinurot nagditaw. Ate mo pa iti may isa nga ubeng amang bangan iti chichirya. Apay, ubing laeng ay ati mabalin amangan iti kakastaw. Ayawang kiti babain mo bakitan kan. Na, Awan ti disiplina matao. Kita man na pamagay. nagsakilakit din ay ati kastapan nagsasawang kanyak madaw. Gapulang tanagluk magak. Ibagamon ngawan disiplina kataaw. Ay, salbag kakiday! Nanang! Apay, ano ti pagsangsangitan balaw? Kapitan Inting! Apay, binaot na ka ni Marikwanang. Saan, Kapitan? Apay nga ron nga agsangit ka. Nagsakit tinipan ko. Anya? Ay, isungag sangsangit ka? Wan. Ay, agas mo nga minday ta nanganam ngay. Nagadumot at chichirya. Agyaman na kipwarog. Kaintulod na kami kaninanang ko iti dental clinic. Kumusta? Awanan ti sakit tingipan mo. Hawanan. Naabutan namin tinipon ko. Anya iti balakad kan ka ti dentista balaw. Tsaka namang mga iti kindi. Kan chichirya. Pudno dahi ta balaw. Isualiklikam ti kanayon amangan kadag iti junk food Makadadahal iti salon at dahi ta. Kun uncle. Ibagam kininanang mau. Imbis nga ikan naka iti ado a kwartam. Gumatang langan iti prutas. Unusan, agluto iti bagas ti kamuti, haba, wano saba, mani, wano, mais. Badaw, anay ko, marigata na ka. Nagsakit tiboksit ka. Kasla marigata na nga umangos. Day, tanto mga may. Tadi mo ang mutag kontrol iti kanay mo. Kaya't mau, ibusan mo amin na makan. Anya ka ita. Ingka gumatang iti agas ka. Agas. Ay, awat nila ako ni kagawad kuha ng agas. Ay, pang-asay. Masapul ngang tubarak. Tapno isarwa kami na kinan ka. Anya, isarwa. Ito kuhan, mangan kan tumanin iti ataw. Ay, matayak san ba daw? Ay, masapul ama pawasan dagiti taraon nga impapaunag ka. Handay ka. Ay, agyaman akta na isarwak mutlaang dagiti danto mga impaunag ka. Kung laki din numataya ka. Kasano di ka marigada. Kit aging gansamit hindi takarabukod mo ti pagpatinggan ti busog mo. Ay, naimas mo nga mintimangan. Awang kidi ti disiplina ma. Ha? Gustawn, di mo kunay na mangangkantumanin iti urela. Ay, bataw. Ay, nuulitan to pailay. Uray di tamon. Makatultulong king ka. Ay, saanan ang maulay ba daw? Nasaya. Ay, nadamag mo tinapasama ka ni Maritoya. Wow, nadamag ko, Kapitan. Sobramot nga min ti pamsaakan na itimakan. Ay, tumulong ka man amang kontrol ka ni Maritoya. Anya nga iti kayat mo asawang. Di ka unaglaklako iti dadakil at chichirya. Ha? Nangguna dagiti ubeng. No mabalin ka, basit lako mo. Tapno apag isula akanan ti may sang ubing. Kuha. Agasam ta nagdadakil aso puti kinde. Uno ura chichirya kat ibusin da.
Kwa, Kapitan. Sa nabalay, no ado ko mamot adanom ti inumenda. Ngimsan mo? Kapitan. Masapol akitaan tayo ti pagsayaatan, dagiti kabaranggayan tayo. Rumbeng ana sustansya, ti kang kanin tayo. Maray, ita man pa'y adi ka makikita nga agngal-ngal-ngal. Ha? Ide, kanayon ka nga agngal-ngal-ngal iti makan. Saan itan, Maray? Hay, nagrigat gayam ti kasyay. Talagaan narigat, marituyag. No kasta kanayon iti inaldaw. Ay, nadidigra akon, Maray. Tadandani ak natay idi na minsan, gapo iti nakaro abusog kaw. Iso aman jakaw. Si kantumet ngamin, di ka sumarsardeng nga agngal-ngal-ngal. Ay, ingkarik iti bagik, Maray. Sana kong amang-mangan. Di pa'y kat matay ka no kasta, Maray. Kaya't ko asahon, Maray. Agsapa, aldaw kun rabi ila ang inti panangan kaw. Ay katuwan Jak ngamin naawatan itay timbagaw. Alawan, kasta ti aramida, Maray. Iti kasta, mairuwam ti bagay. Ay, padas mangkide ti mapan makisumba, Maray. Ay katuwan, Maray. Kumuyog ak meten, Sigay! Ay, nanatoyang. Kontrolam ti pandangan mo. Kan rumbang laan, adagiti nasusustansya ti ipaunir mo. Ala, sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.